Haimena je kelum, I Awang Riamme ne mai, hechitkeu zie 8, tingkum 2024, ntak mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Manipur, Jiribam District ge kakleube pat kakdaibe gene nzenai kam mai tingchua ge mina hang mengeume chaidime kachaipum ngaudau de lei ze kacheu de lei. Chipau ruage mina hangkat ra ngkime kechingme lei ze kacheu lei. Zai pechu ze zei bambe gene wang ze kapchat ni kau lei ze kacheu de lei. Zai pa nsak mina hang medaime bau za hênamkia sipaime lei ze acheu lei. Security forces sipaime benai gimi kahekapme gene chai di kau lei ze kacheu lei. Zai Paris kedei ge Paralympic henaikum tingkum 2024 gu kantabe ge North East State Nagaland gene bezi hokatau Heito Zisema kacheubepeu du nchinkang paibe shot put ge bronze medal duiwang de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze Hekoto ne Nagaland zi runne mak ze Indiame zi hangge du tew ndi gai beibe ziegene kecharangkâng crore 1 ze lakh 50 kela tew ze cash reward pei gu lei ze rangba gai de lei ze sa lei. Zai Manipur gu Congress MP Bimol Akoijam ne sa ze chuna Manipur ge kakleube patbe gene chaidime leine ze Indiaram gu centreme ne responsibility tei ra kau lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Tripura Bishalgarh kacheube bam Sepahijala District ge mpuinung ne pe na mpuinung kampung kau ze deichat ndibe lam gene court gu heturambe ki ge samramme besuitewme Additional Session Judge ne pechu pakringting kebang ge bang ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh Anjaw District Indian Territory gut ra hangge China gene kilometer 60 runne dibe bam ge Chinese sipaime ne penui gu nseuki camp ramme ze tew nsap chu gai ze la de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Meghalaya ge state gu government ne henaikum tettibe ndi keu gene chu ze chuna keu hechitkeu railangbe chai kakria ge gari gu hingde suimakme gari 1788me dage kanzuabe lutew de lei ze kacheu de lei. Gari 1788 dagene kanzuabe lutewbe gene keuna lung gene pelane kecharangkâng ngau changbe ze lakh 13,35,000 peirei ngau lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge Naga Student Federation, NSFme ne kelo ze North East State Nagaland ge pesie hingde makbe gene gut ze bam ze bamme lami gami kacheube ze pie ze action lu chu ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Chuna tingkak ge Bangladesh kedei ge kakleube kakbuakbe patbe ziegene chirunne mak ze NSFme ne Nagaland pebam sangne ge Inner Line Permit, ILP ze du kai ra hangge kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. ILP, Inner Line Permit ze ndaikau lau dizai na Inner Line Permit kacheube ze besuitewme dage registration ze tew lube kecharangkâng pei lu ze zaime dage saki bamme du rang de lei, mi gutbe mai zaine tat dai rabe mai raunchi chak kai lube ze. Zaine North East State Assam ge online trading, online gene ziemmenam ram ze chuadoi ze kecharangkâng lutewme je tew ngga kam de ra hangge state gu government ne SIT, Special Investigation Teams pungpat kai de lei ze kacheu de lei Assam Policeme lam gene. Zaine Manipur Koutruk ge nzenai kam mai tingmuî riâ kechangbe ngkîm gu hênamkia sipai UNLFme je Arambai Tenggol ngkîm gu hênamkia sipaime benai Manipur Police Commando sipaime ne hero lu ze gimi kahekapbe ze sau mak ze bam rei lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zai na like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.